Bubagrani tidil Mumbai tidise hapang khamani jaglo kwbangma tipra sarok bekar rang puisa krei nogo erang asugui tongnai rok tongo o bekar tipra sarokni bagai bubagra salbrumno mungse ka mungsa wansugui tongo bahaika tipra sarokno income sujunai hinai wansugui kaisa tidise hapangni bwkhaktei tipra ham auto hunai scheme snambui electric auto bagjagmani tabuk bo bagjagini tongkho oba haino mangpli kasai pheka tini khoi junalni bising khobjak noichiba tipra sa bekar rokno direct lemura surumni simi beneficiary rokno borongni malkhung yapari rijaka tinarabo thangai mandaka khoi junal JDU borongna khokendro deburma khoi junal chairman borongna bishu deburma tei khoi political district working president borongna tirthi deburma akosong manjaglakha naine paithego automanai rok tam kok saka tei khoi junal chairman borongna bishu deburma tam kok saka chini notice tv ni mangpliwa Mana polisi kau mangala kain nong mana enggak polisi awak nong apa mayang ya mana enggak tadi ni enggak tadi bekai dom tong tong suka kau hamzah kang jera edisi sorkar senori nai dong na bong nang pipeline ni hambai lo bubra bong na bong kau kaham mana sahaja na nukung rok kamu coli mana nukung rok kamu coli mana belai nih hambai engkau je sini edisi sorkar no je mahai geri dong no je kuno omor dong no subamani yubag dong no je bubagra je song mari bai je kuno business rok omor yang thang thagu pai thagu boni bangai je business khaijar ni bangai kaham engkau subsidy rok mankha bobaina ang belai nih pusing kha hambai belai ke hambai jungtini je koi jun ni andaro je Abraham auto scheme je edisi election ni sigang kisuta rizaka abani yaglo tabo je koi jun ni te bibhinno jono tabo rizaki no kisuta moton gabani bisin klaija tini koi o 25 tan beneficiary abano jungtini formally babe jungtini koi jun ni andaro je klaimani boni je showroom ne ten jun distribute khaika tamni himba yang haksa jagani boraro tongo dui motor roni tongo ni naya mongia ron tongo haksa boraro thangai junale nana ke belai tek tongan hinai no chung lamara bo chaya ba chung potitai boror ronon boni showroom ne ten chung distribute khai tongo tini chung bajar phai manjak ni chini kwai jun ni chini JDU side e chini sub zonal ni limodo te duski te yang mongia ni chini subject ni chairman ro tumai ke joto beneficiary ro chini je Maharashtra kok ni bising je kok smai tongni DC election ni sekang boriza ya kalau te bagi proses ni hoitana ibani ni Maharashtra hamara bisintei chini khoi district bising chini khoi jon andaro 25 ta family wa chini Maharashtra ni bisintei chini DC process ni bisintei chini bora auto banai thangai tongo abo kaisa chini Maharashtra ba hamari te chini prasaroni thanchani kaisa khano joton chobai laimani abo kaisa hamari abani bisintei thinangote bora ni waiting list tongo bora manai thanai actually ADC government borona je subsidy dinai pray 80,000 teboro tabok kom margin bai borok langi mano 25,000 margin mani riwai borok tabok auto langi tongo karon kobangma borok chim borok saya chu ya tongo rang puisa ajnani onek kothin an moi kom margin bai no chin ADC administration borona 80,000 subsidy riwai borona tabok auto distribute kai